Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ua tsaug kws mej nrug kuv noog qhov keeb kwm me ntsis ntawm no hab. Mas hnub no kuj yog ib hnub nyob rua lub state Georgia, Atlanta. Zoo nkauj kawg, tsis kub tsis no. Taab tom nyob rua sab nraum zoov cua tuaj laj ntxag. Hnub no kuv yuav lug has txug ib qho keeb kwm txug ntawm kuv lub neej es yog le caag ho tuaj tshwm tau rua lub teb chaws vaam meej, lub teb chaws kws yeej txij nam hab txiv yug lug xeev xwm lug, yeej tsis tau xaav txug los tsis tau ua npau suav txug, tab sis ho tuaj nyob laug kug txug hnub no hab. Ntshe tseem yuav nyob mus txug hnub es muab lub nplaj teb no tso plhuav pov tseg hab. Mas keeb kwm ntawm kuv mas ca kuv has le nuav yom. Kuv nam hab kuv txiv ob tug, kuv has ntawm kuv nam dlag tug xwb, muaj peb peb viv ncaug hab tsib tug nug, cov kws tseem muaj txuj sa nyob. Ho cov tau ncaim lub nplaj teb lawm tes zoo le yog muaj peb tug ntxhais ib tug tub ncaim lawm hab. Mas txij le ncu luj loog yaam le txuj npau suav, peb ib txwm nyob rua lub teb chaws ze rua xeev hu ua Npus Oo. Peb nyob rua peg muaj ib lub sij hawm, ces peb kuj nov has tas, o, Nyab Laj tuaj ze lawm. Es no ces kuv txiv kuj coj peb tsev neeg tsiv tsaus ntuj nti. Thaum ntawd yug tseem yau, moog ko taw ib tsaam luag tseem ris yug nraum luag lub nraub qaum ib tsaam. Mas peb kuj tsiv lug moog, yog le peb kuj lug moog nyob rua Moos Phaaj, Moos Phaaj Moos Ngaa taag tes peb kuj tsiv lug moog rua Thoj Thoom Thoj Vias. Peb ho caij nyob nkoj nqeg taug Thoj Thoom Thoj Vias mus rua Paj Xaas. Peb ho rov Paj Xaas lug nyob nruab nraab ntawm Paj Xaas hab mus rua Vias Cas. Es peb lug ua zej ua zog peb cov kwv tij xwb, lug nyob rua qhov ntawd tau ib lub nyuag sij hawm peb tsis ncu tas pes tsawg lub xyoo, tab sis peb lug nyob ze ze rua Pha La Vej. Mas peb yeej paub has tas peb lug nyob rua Moob Nyab Laj ntug zej ntug zog, nws yuav tsis zoo. Ces peb txhad le tau tshais chaw lug mus rua Vias. Ces dlhau ntawd peb ho tshais chaw rov qaab lug mus nyob rua teb chaws Looj Ceeb. Vim cov txiv yig txiv ntxawm los kuv cov nug hlub puav leej nyob peg nrug tej num tej tswv ua laj ua kaam tuaj si hab, ces peb lug nyob rua Looj Ceeb. Txij peb lug nyob rua teb chaws Looj Ceeb mas zoo le lub teb chaws tsis taj tsis tug ua yoj ua yeeg, naj nub nov has sib tua rua ub rua nuav, nyob tsis ywj pheej nyob tsis kaaj sab, coj luaj los Nyab Laj lab Moob lab Nplog lab tua tuaj ua luaj, phom luj los kuj tua tuaj ua luaj. Mas zoo le nyob tsis tsheej ib qho chaw, tsiv rua ub rua nuav peb txhad le tsiv moog nyob rua Phab Kheb rov qaab lug rua Looj Ceeb moog nyob rua Nraag Vias, rov qaab lug rua Looj Ceeb ho, ces peb ho tsiv moog nyob rua Poom Thas, ces ho rov qaab lug Poom Thas lug rov qaab moog nyob rua Nraag Vias. Thaum peb rov Nraag Vias zag thib ob lug peb lug rua Nas Xus ces peb ho lug nyob rua taw Phu Xaam Luj, Phu Xaab Nyaij. Thaum ntawd yug luj zog lawm hab, ces kuv hab kuv tus nam hluas wb kuj kawm ntawv nyob rua ntawm taw Phu Xaab Luj hov, taw Phu Xaab Nyaij hov. Tau ob xyoos ces ib kuj moog kawm ntawv nyob rua Nab Nyos. Lub sij hawm ntawd peb lug txug ntawd laj teb peb kuj tsis tshua tau ua vim peb kawm ntaub kawm ntawv xwb ces tej laug puab ua puab xwb peb tsis paub. Lug txug cua xyoo 74 yuav taag, 75 pib tawm tuaj, ces peb kawm ntawv nyob rua Nab Nyos ntawm kws qha ntawd yog xib fwb Lauj Suav. Mas tsuas nov txuj kev moog kawm ntaub kawm ntawv moog pum phooj pum ywg mas lom zem xauv npo le, tsis txhawj tsis nyuaj sab txug dab tsi vim yug tshuav nam tshuav txiv nreg khov kho, yug tsis txob tsis txhawj. Sawv ntxuv moog kawm ntawv tsaus ntuj rov qaab lug noj mov taag ua yug tej homework taag, ces pw taag kig rov qaab moog kawm ntawv xwb. Laj teb los peb yog cov tsi tau ua, cov laug ua xwb. Lug nyob rua xyoo 75 thaum kws peb lub xyoo 75 hov peb tug nais khu, peb tug xib hwb, nwg yeej has rua peb has tas lub teb chaws mas yuav tsi muaj tsuv muaj rog lawm, tab sis zoo le lub teb chaws yuav ntxeev yuav poob moog rua Nyab Laaj lab, Nplog lab, Moob lab saab teg lawm, yog saab laug lawm, es xyov peb yuav nyob tau ntev le caag yog. Ces peb tug nais khu pheej has le ntawd rua peb, pheej has le ntawd rua peb. Thaum ntawd yog kuv kawm ntawv hab kuv tug nam hluas wb nyob rua hoob plaub. Mas lub sij hawm ntawd peb kawm ntawv lom zem kawg, ib lub hoob ntawd muaj txug le kws ob peb tug ntxhais los yog ob tug ntxhais los peb plaub tug ntxhais xwb, dlua le yog tub xwb. Peb txuj kev hluas lub sij hawm ntawd lom zem heev le. Ces muaj ib nub peb tug nais khu Lauj Suav has rua peb has tas, lub teb chaws nyuaj nyuaj ces mej moog tsev os es mej xob tuaj lawm. Thaum twg yog tas tej xwm nuav tug es muaj le caag ces peb has mej mam rov qaab tuaj no ces peb lug tsev lawm. Ces peb ncaim zag ntawd, ncaim phooj ncaim ywg, ncaim tej kws nyob kawm ntawv ua ke tsib nub tsib nub, ua dlai sab tsawv le ntaag. Ces peb lug txug lug rov qaab lug nyob huv vaj huv tsev tsi kawm ntawv lawm. Yog le peb cov lwm tug nam lauj, peb cov tij lauj, peb cov tij nyaab lauj, peb cov tais dlaab lauj, puab kuj lug tim Looj Ceeb lug nrug peb nyob rua tim Taw Phu Xaab Luj hab. Mas lub sij hawm ntawd lub nplaj teb nuav zoo le ntsag tus, tsi nov suab saab, tsi nov kaab noog quaj, tsi nov nyob hoom yaa le, nyob ntsag tus. Vim moog ntawm peb tsaug nraag kev luj nraag Nab Nyos, peb kawm ntawv nyob Nab Nyos los kuj moog le kws 25 nas this, 20 rua 25 nas this mam moog txug hab. Ho peg peb ces tsi muaj kev tsheb moog txug ces peb moog taw xwb. Yog le kuv nam has tas kom peb moog nplawm quav nplej es peb yuav cog nplej no, kuv nam has le hov. Ces kuv nam hab kuv ob tug nam hab peb cov tij nyaab le cov tais dlaab peb kuj moog ib nyuas plag ces nyob rua kuv lub hlwb txawm xaav ces kuv has rua kuv nam has tas, ab, ca peb xob ua peb moog tsev, xyov peb ua tau peb puas tau noj es peb xob ua es tog ib ntsis no na. Ces peb txhad le lug tsev peb tsi ua na, peb tsi cog nplej lawm. Ces kuv txiv, peb muaj ib tug uncle, ib tug txiv ntxawm pub tau ib lub pag ntseg rua kuv txiv ces kuv txawm has tas, tsaam peb yuav tsiv peb tsi tau noj es yog kuv txiv kaam no ces ca kuv hab kuv ib tug tais laug wb moog muab peb cov ntseg ho lug noj no ces wb tsi paub, wb tseem yau hab ces tshaav kub kub ces wb tsi paub muab cov me nyuam ntseg nraim ces wb tso tau cov ntseg luj tes cov me nyuam ntseg tuag taag, cov ntseg tuag taag lawm ces pag ntseg yuav luag qhuav. Kuv txiv tsheb tsheb, kuv txiv tuaj txug ces kuv txiv yuav muab wb hlais caj no ces ua ces peb lug txug tsev mas quaj le quaj noj tsi tog ib txhais nqaj ntseg le ces kuv muaj ib tug nug hlub lug txug nws txhad has tas yog caag quaj ua luaj. Ces kuv nam puab txhad pav le ntawd rua kuv tug nug hlub ces nws txhad has kuv txiv has tas, koj txhu lawm koj tso cai ob tug muam txhad le mus tso cov ntseg zoo le nuav koj txhob tshev tshev lawm no ces tsum qhov hov yog. Ces dlhau ntawd tsi ntev xwb ces kuv tug nug kuj muaj ib lub tsheb dlha ua taxi moog lug rua Nas Xus, moog lug rua Looj Ceeb ces nwg txhad lug tim Looj Ceeb lug txug ces nwg has rua peb has tas, yog no peb yuav moog na, peb yuav moog nyob hoom yuav thauj tuab neeg tsiv moog rua saab Thaib no ces nwg lug, kuv twb tsi ncu tab sis kuv ib tug tais laug has tas nwg lug thauj ob zag mam taag vim peb tsev neeg coob coob heev le. Ces nwg lug ces kuv txiv tsi kaam tuaj, kuv txiv has tas kuv txiv quaj quaj tshuav kwv tij nyob taag kuv txiv tsi kaam tab sis nwg has tas yuav tsum moog xwb ces nwg ca le muab kuv txiv tej nyuag twj hau yeeb sau pis hlo rua huv tsheb ces peb ib tsheb npaum ntsa pob kws tuaj moog rua Looj Ceeb. Peb twb tsi ncu has tas peb no, thaum peb sawv kev tuaj pum tej phooj tej ywg ces puab has tas mej yuav moog dab tsi, mej puas rov lug, mej moog tsawg nub? Peb has tas nyaj peb moog nub puav peb rov qaab lug lawm, peb yeej tsi paub qhov tseeb. Ces peb ca le tuaj dlhau, tuaj rua Looj Ceeb ces kuv tug noog puab txhad le coj peb moog zuv nyob hoom peg hauv tshav nyob hoom peg pob tsuas ces thawj ib ob lwm peb kuj tsi paub ces peb nce tsi tau, tab sis lwm kws yuav twb, lwm ntawd yog lwm xaus tsaus ntuj rau hnub hov kuv tsi ncu has tas yog hnub 15 kag los yog le caag kuv tsi ncu qaab lawm. Thaum yug tseem yau yug tsi paub mas lub sij hawm peb moog zuv nyob hoom hov mas nyuaj sab ntshai Nyab Laaj tuaj tua, nyuaj sab has tas tsaam txeeb tsi tau nyob hoom, nyuaj sab ua caag tsi pum tej phooj tej ywg mas cov tuab neeg tuaj zuv mas tuaj zuv ib pawg ib pawg ib pawg nam tub txwv nyuam tuaj nyob tej tug plhu phob xwb xuav peg hauv tshav nyob hoom. Tsi paub has tas lub neej tom ntej sav yuav moog le caag ces yuav tsaus ntuj tuab tag ces muaj ib lub nyob hoom dlhau qaab lub lub plaub lub maj pej tuaj ces nwg qheb yog tas cov peem yog cov paub es peem tom lub, peb hu ua lub qhov quav los lub qab plab nyob hoom tod moog no ces puab qheb lug tib teg rau huv aav ces koj moog ces yooj yim. Tab sis peb tsi paub ces peb dlha moog rau ntawm lub qhov rai ces Meskas ua sab sab tsi muaj ua nqeg ces peb tug noog ntawd txhad le muab peb sab sab ces nwg muab peb ntsaws rau sau ces muaj ib co tub hluas nyob sau ces leej twg txhais teg ncav mus txug ces puab txhad le paab rub rau saud ces peb tsev tuab neeg moog tau taag nrho tsi poob ib tug rau teb chaws Nplog. Mas ua Vaajtswv tsaug kawg le peb tug noog hov hlub peb heev, nwg muaj zug nwg cawm tau peb taag nrho. Peb txhad le dlim tuaj moog rau saab Thaib moog txug tim Thaib ces yog koj naav ob dlaim thoov ces hmo ntawd koj moog pw ces koj hle ib dlaim lug puas chaw yog pw saab nraum zoov xwb, tsi muaj tsev pw. Es ua tsaug rau kuv tug noog hov na, coj peb moog txug tid mus nyob tau khuav sab khuav, mus nyob txom nyem ntsuav, nyob le tej tsaij los muab kaw rau huv vaaj es tsi muaj kev tawm yom. Tab sis peb tuaj txug Nab Phoo ces kuv tug noog hlub ntawd hab ib tug tij nyaab hab ib tug ntxhais xeeb ntxwv puab tuaj moog rau Faab Kis teb lawm. Vim peb muaj tug noog hlub hlub twb tuaj moog rau teb chaws Faab Kis rau lub hli ua ntej lub teb chaws poob, ua ntej lub teb chaws ntxeev lawm. Ces tom qaab tsi ntev, zoo li txug lub 12 hlis los le caag ces peb tug nam luj hab peb ib tug tij nyaab hab nrug ib tug los yog ob tug me nyuam moog rau teb chaws Faab Kis lawm hab. Yog li tshuav peb cov tseem nyob rau teb chaws Thaib mas peb txiv yog ib tug kws nwg yeej lawb dlaab tab sis nwg pheej ntsuag paas na, nwg pheej ntsuag paas ces nwg tsi kaam tuaj moog txawv teb chaws, nwg has tas lub teb chaws Nplog yuav rov qaab tau, es nwg yuav rov qaab moog teb chaws Nplog xwb, nwg tsi kaam tuaj no ces ua rau peb tsi xaav nyob le lawm. Vim nyob rau Vib Nais mas cov has lug tseeb los kuj muaj, npaab Vib Nais tim Thaib os, cov has lug dlaag los kuj muaj ces puab kuj has tas Nyab Laaj yuav rov qaab tuaj tua lub xoom Vib Nais hov hab, hu cov Thaib lim ham Thaib sab phem tsim txom tej ntxhais tej quas puj hluas los yeej muaj. Tab sis ua Vaajtswv tsaug kws peb txiv peb nam puab tsi tso peb moog yos noj yos haus rau haav zoov haav tsuag, peb kuj tsi ntsib teeb meem dab tsi le lwm leej lwm tug. Mas yog le ntawd cov hlub tuaj taag lawm tsi xaav nyob le, ntshai tsaam Nyab Laaj lab Nplog lab ho caum qaab tuaj tua, ntshai tsaam puab muab xoom kaw xaa rov qaab moog teb chaws Nplog. Twb yog tsi nyam Nyab Laaj lab Nplog lab Moob lab txuj kev cai kws luag tuaj txum zej txum zog ces tuaj tua luag tej qab tej npua noj. Muaj tej ntxhais zoo nkauj los muab yuam moog le kws yuam tej tsaj, muaj tej tug nam tsev hluas los yuam le kws yuam tej tsaj. Qhov no Moob Nyab Laaj yeej, cov Nplog hab Nyab Laaj peb tsi paub tab sis cov tub rog Moob Nyab Laaj lab yeej ua tag tag os. Ces yeej ntshai heev ces peb xaav has tas peb nyob los tsaam muaj ib hnub tau rov qaab moog Nplog teb no yog, es peb yuav tsum tuaj xwb. Lub sij hawm ntawd kuv nam hab kuv txiv yog tug tsi kheev tuaj ces kuv hab kuv ib tug tais laug hab kuv ib tug nug hlub hab tug tij nyab hab ib tug tub xeeb ntxwv, peb tau xam phaj tuaj rau lub teb chaws Amelikas. muab nam hab muab txiv tso tseg rau Thaib teb, tuaj ua lub neej ua ntsuag caj. Peb tuaj txug lub teb chaws Amelikas, tsaa hlo qhov muag saib toj roob hauv pes, pum tsev dlawb vog tim tej ntaav toj. Kuv seev has tas lub teb chaws nuav zoo li nuav tuaj txug yuav nyob li cas. Kuv tug tij nyab has rau kuv has tas xav xav nyob li ces tuaj txug lawm ces yeej meem ua sab ntev nyob. Peb tuaj ua lub neej nyob rau rooj teb nuav, tsi paub ib tug ntawv Amelikas, tsi paub ib lug lug Amelikas, mam tuaj xeem kawm ABC, tuaj xeem has lug li kws miv nyuas mog lab xyuas ham nkwg, tuaj ua lub neej khuam sab khuav, tuaj ua lub neej nrug lub kua muag. Xyoo ntawd yog 76 hab pib rau 77, lub sab lub plawv khaub hlab taag, vim tsi paub lug tsi muab nam muab txiv nrug tuaj. Sab ntsws puag taag, lub plawv txom nyem puag taag, tsuas muab tau lub suab quaj lub kua muag tawm lug xwb. Mas peb tuaj nyob li ntawd, nyuaj sab, noj tsi qaab pw tsi tsaug zug, tsi noj ib nub los tsi nov tshaib. Thaum nov tshaib ces mob mob plaab lawm xwb. Tuaj pum tej maab tej suav muaj tug zoo li Moob, yus xav has tas yog Moob los tsi yog Moob. Txom nyem kawg nkaus. Thaum peb tuaj txug, ces coj taag nrho peb tsev neeg mus nrug ib tug nam tais pub Meskas kws nwg ib leeg nyob xwb. Peb tsi paub ib lu lug, puab mus nrhav tau ib tug yawm Nplog tuaj txhais lug rau peb xwb. Luag rau tau mov rau hov, es luag has tas noj tes luag ua rau pav teg tes yug le moog noj. Peb tsi paub dab tsi tag tag li. Yaam luag muab yug le noj, luag tsi muab yug tsi noj. Lub sij hawm tsaus ntuj luag moog pw, yug paab nkauj muam nraug noog moog tua teeb nyob ntsag tub, moog thaam lug tuj tawg huv lub hoob. Yug tsi paub lug, yug tawm sab nraud yug tsi muaj lub peev xwm yuav moog dleb. Moog ob peb ruam tig saib lub qhov rooj kws yug tawm tuaj tsam yug rov moog tsi tau. Peb tuaj xyum le ntawd, muaj ib nub tug nam qhuav kws peb nrug nyob nwg yuav moog rau sab nraud. Nwg rau tau ib rooj khoom noj puv nkaus, peb sawv lug peb tsi paub, peb yoos ib nub peb tsi noj. Nwg rov qaab lug txug peb yeej tsi noj lawm vim peb tsi paub kov luag tej qhov cub. Peb tub tsi muaj ib kis nyaj nyob qhov twg yuav moog yuav khoom lug noj, peb tsuas nyob tog luag noj xwb. Nwg txhad le moog nrhav tau ib tug yawm Nplog tuaj txhais lug has tas caag peb tsi noj, peb has tas peb tsi paub, peb xav tsi noj. Peb tuaj ua lub neej tu sab nrho nrug lub kua muag, ncaim nam ncaim txiv, ncaim neej ncaim noog, ncaim neej ncaim tsav. Peb nyob tau ib ntus ntawd ces puab muab peb coob coob ces puab muab kuv tug nug hab kuv tug tais dlaab hab tug tub xeeb ntxwv moog nrug ib tug puj Meskas nyob lawm. Muab kuv hab kuv tug nam hluas wb, kuv hab kuv tug tais laug wb moog nrug ib tug puj nyob. Wb tsi paub lug los wb tsi paub lug, ces tsaus ntuj nwg moog ua num nrub nub nwg rov qaab lug. Nwg muab khoom lug, yug tshaib tshaib plab los nwg has tas yug puas noj los yug tseem has tas yug tsi noj. Xaav kuj tu sab xaav kuj txaus lug hab lawm yog. Nwg has tas puas noj yug cu taub hau tas tsi noj, tab sis nwg muab lug yug kuj khaws noj. Tsi paub lug nyob le tej tsaj tag tag le. Ib nyob ntawd tau ib ntus, mas tug puj ntawd kuj hlub wb kawg vim peb yog lub agency Lutheran txais peb tuaj, ces ntawd yog ib tug tswv cuab tom pawg ntseeg hab. Nws muab ib mus pw ib hoob nws ib leeg xwb lub tsev lub lub. Nws khuv ob lub txaaj rau wb pw ib tsam, nws lam ib lug pw ua ib lub txaaj lawm xwb. Mas thaum peb tuaj nqeg kag tom tshav nyooj hoom tes tus sponsor kws yog tus xib fwb los tus pastor nws muab tau peb ib leeg 20 dollar. Puab txais ib yim tuab neeg mas puab yeej tau ib qho nyiaj os, tab sis nws muab peb ib tug no 20 dollar xwb ces wb tshaib tshaib plab. Wb tshaib tshaib plab ces muaj ntawm lub corner ntawm kev ze ze muaj ob kauj ruam xwb. Puab muaj ib lub laab puab muag qhaub cij, cov nab qhaub cij kws lub nab txaij ua nplus hab dlawb. Wb mus wb tsis paub lug le ces wb muab dlaim nyaj luj rau puab ces wb khaws ib nab qhaub cij. Ces puab ntxiv nyaj tes wb coj lug tso rau hauv ib lub qaab tog hauv ncoo tes wb muab rhu noj. Wb noj tsuag tsuag taag ib nab ces wb rov qaab mus yuav ib nab lug noj. Wb nyob le ntawd tau lug rau ib ntus tom qaab nuav vim thaum ntawd tsis tau muaj tsev rau peb nyob, hab ntshe peb tsis tau thov tau nyaj xoom qhuab hab. Ces kuv tais laug wb nyob le ntawd muaj ib mom tug nas qhuav ntawd mus ua hauj lwm tshuav ib ob leeg xwb. Ntawm zaaj tsev peb nyob hab mas muaj ib zaaj tsev tes ib txuj kev ces muaj ib zaaj ntoo nyob huv plawv na yom. Tes tid pheej muaj ib co tuab neeg kws tsis muaj tsev lug nyob hab. Hmo ntawd tsis paub yog dab tsi lauj, muaj xyov yog tuab neeg los yog dlaab, wb tsis muaj lub peev xwm yuav mus xauj. Ca le lug nyem lub tswb, nyem nyem, chiv thawj mas nws nyem ib zag ib zag taag. Ib plag ces nws muab nws zoo le muab tug ntiv teg nas kag lub tswb nws tsis rhu le lawm. Mas wb mas ntshai tag tag lauj, wb xaav has tas, ua yog ib plag es tug hov tsoo qhov rooj tawg kag es lug huv tsev no wb yuav nkaum hov twg mas wb tshee mas tshee tag tag le. Ntawm lub qhov rooj sab nrau mas tawm teeb, tab sis huv tsev ces teeb tua taag lawm los wb tsis muaj lub peev xwm mus xauj. Ntshai tseem ua paa luas nov mus kev luas nov ces luas ho lug. Tes wb xaav has tas yog ib nyob dlhau mog hov tes nyaj ib yuav caj, yog ib nyob tsis dlhau tes ntshe tub sab yuav lug muab wb nkaug tuag. Wb yog ob tug me nyuam hluas nkauj xwb tsis tau tav nam hab. Wb ntshai dlhau ces kuv has rau kuv tug tais laug has tas, cas wb mus tsis mus nkaum tim lub closet los lub hoob rau khaub dluag na yom. Tub tsis ncu qaab has tas mus pw huv qaab txag, wb mus nkaum tid ces es tug nam qhuav cov khaub dluag dlai lug ntau ntau tes puab nkaag lug tej puab yuav fawb tsis tau ib no ces lub tswb hov nrov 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 ib hmos yuav kaj ntug ces ntsag lawm. Ces pus pus kev lauj, sab ntawm qhov rooj pus pus kev ces ib maam tawm lug. Kuj tsis muaj dab tsi ces ib plag ces tug nam qhuav hov lug txug los wb tsis paub has dab tsi rau le. Mas poob plig yog tas tsis ntseeg Vaajtswv mas xyov ntshe plig teg plig taw plig plaub hau plig nqaij plig tawv poob taag. Tab sis peb kuj ntseeg Vaajtswv hab ces tsis muaj dab tsi. Dlhau le ntawd rau tom qaab nuav lub tsev ntawm peb nyob saab sau, tug tswv tuag lawm ces puab xaav le tso peb lug nyob saab sau, peb them nqi tsev rau tug tswv tsev. Peb kuj moog nyob sau mas kuj tu sab kawg le hab tsis paub lug. Yog le peb moog ntxhua khaub dluag, kuv hab kuv tug tij nyab hab kuv tug tais laug peb moog ntxhua khaub dluag. Peb moog ntxhua taag thaum muab cov khaub dluag coj lug zab, Meskas puab tso nyaj rau ua caag ua hauj lwm, Meskas rhu lawm. Yug coj yug cov khaub dluag mus tso huv, yug tso nyaj los tsis ua hauj lwm. Sim tsawg lub los tsis ua hauj lwm, ces peb muab peb cov khaub dluag nqa ntub ntub coj lug zab peg tsev. Lug txug peg tsev, peb tug nug has tas ua caag mej tsis muab zab, mej yuav nqa cov zoo li ko lug? Peb has tas puab cov tshuab zab khaub dluag puag taag lawm es peb zab tsis tau os. Tab sis lub tseem ntsab twb yog peb tsis paub, peb ntsaws nyaj rau peb tub tsis tig li na yuav caag ua hauj lwm. Mas tej yaam zoo li hov kuj txaus luag hab tu sab hab txaj muag hab. Ces dlhau le ntawd lug, muaj ib zag peb pheej sau ntawv rov qab mus rau Thaib teb, peb muaj cov txheeb ze nyob tid. Peb tsis muaj cov nab kaus cov kua nplaum lug lu cov nab ntawd lauj, ces muaj ib lub nyuag tab laj nyob ntawm ceg kaum tsev, peb tsis paub ces peb txawm mus yuav tau ib fwj lug. Kuv tus nus muab laub rau hauv lub yag yuav kib qais noj. Ua caag suav tawg kub npaum le caag los tsis nrov, kub npaum le caag los tsis nrov. Muab dlej nrug ib nco rau huv los tsis nrov. Ces kuv txhais has tas tej zag ntshe tsis yog roj, ntshe yog nab kaus xwb pob no ces ua caag muab tua muab coj lug sim lug nab ntawd na ib ntsis txag na nplaum lawm. Mas lub neej xyov mej puas ntsib le, peb ntsib lub neej nuav. Kuv ntseeg has tas lub caij hov yog txawj has lug txaj mas ntshe lug maab lug suav yuav yog suab lug txaj taag. Tab sis peb tsis paub lug txaj, ces peb tsis has dab tsi. Peb nyob ntawd muaj tub saab tuaj tsoo qhov rooj, muaj ib zag tub saab tuaj tsoo qhov rooj, ces peb nyuam qhuav moog tom lub tuam tsev tshwj tsis lug, hu rau sponsor puab tuaj ces tub saab tsis dlhau lawm, tsis muaj dab tsi. Muaj ib zag peb nyob txug ib taag mo kuv tug nug moog laij ua si lawm, tshuav peb peb tug quas puj hab ib tug tub xeeb ntxwv xwb. Peb teeb tuag taag, peb maub ko taw lab moog rau tom downtown vim tod muaj cov Moob nyob tod hab. Ces twb yog yuav kaj ntug ces peb tug nug hov mam lug txug. Ces taag kig kaj ntug peb rov qaab lug tsev kuj tsis muaj dab tsi. Yog le ntawd peb txhad le dlhau ntawd ces peb nyag ncaim nyag ib qho lawm. Kuv tug nug hab kuv tug tais dlaab hab tug xeeb ntxwv hab kuv tug tais laug puab tsiv lug rau Rhode Island lawm, tseg kuv tuab leeg nyob. Peb tuaj poob rau lub lav California, lub zog San Francisco, mas tuaj nyob tsis muaj phooj muaj ywg, nyob tuab leeg, tsis muaj leej twg mas sev yeeg nrug lub kua muag moog rau ub rau nuav xwb. Kuv tug nug puab lug lawm, tseg kuv nrug tug sponsor puab nyob tau ib lub nyuag sij hawm kuv mam li lug rau Chicago. Thaum ntawd kuv tug quas yawg kuj lug Faab Kis teb lug txug hab. Wb txhad ua lub neej seem quas yeeg nyob rau nraag Kankakee, Illinois. Ces peb ho tsiv mus rau nraag Kansas City, Kansas. Peb mus nyob tau ib lub nyuag sij hawm ces peb ho tsiv rov qaab lug rau Joliet, Illinois. Dlhau ntawd, thaum ntawd wb tub muaj, yog wb mus nraag muaj ob tug tub rov qaab lug rau Joliet muaj ib tug ntxhais. Ces wb ho tsiv lug nyob rau Milwaukee, Wisconsin. Ces kuv cov me nyuam tsib tug yog lug yug nyob rau Wisconsin taag. Ces tam sim nuav wb nyob rau lub zog Brookfield, Wisconsin, lug ua lub neej laug nkoog lug txug naj nub nua. Lub neej kws tiv txuj kev txom nyem, tiv lub kua muag, tiv txuj kev nyuaj sab, es thaum nyuam qhuav tuaj, nyuam qhuav pib ua neej, nyuam qhuav pib yug tej me nyuam, txom nyem, tsheb tsis muaj caij, rooj noj mov tsis muaj nyob, txaaj chaw tsis muaj pw, mus yuav luag tej tom laab qub laab khib nyob coj lug naav, coj lug pua pw, coj lug siv xwb. Peem lub neej ua ntu quas zug tiv txuj kev nyuaj sab tau ntau lub xyoo lug rau tom qaab nuav. Thaum kuv cov me nyuam puab tub luj hlub zog lawm, nyag mus ua tau nyag dlej nyag num, lub neej maam pib hloov zuj zug hloov zuj zug. Naj nub nua kuv tug quas yawg tub retire tau ntshai muaj le kws tsib rau lub xyoo nuav lawm. Kuv laug laug hab lauj, laug laug lawm yuav txug caij su, tag tag tub su xyoo nuav lawm hab tab sis tseem noj taug tseem has taug tes yuav tau khwv tseem ua num. Mas wb lub neej txom nyem kawg, wb lug nyob rau Wisconsin, kuv tug quas yawg rov qaab mus kawm ua daab mus, ua num nyob huv hoo mus. Nwg kawm tav theem bachelor taag, nwg rov qaab mus kawm nyob rau theem master, kawm tau peb lub xyoo ntxiv, nwg kuj ua tau hauj lwm ib yaam le nrov tawm ua nyob rau tsev hoo mus hab. Thaum ntawd lug rau tam sim nuav wb lub neej mam li hloov me ntsis. Es txawm yog yuav ua lub neej tuaj nyob rau rooj teb lub teb chaws vam meej tuaj nyob le tug ruam thaum pib los nwg nuav kuj muaj lub tsev nrug luag nyob lawm hab. Kuj muaj tub muaj nyaab, muaj ntxhais muaj vauv, muaj xeeb ntxwv, muaj caaj muaj ceg lawm hab. Ua Vaajtswv ntuj Yawm Saub tsaug, peb lub neej nyob rau lub nplaj teb ua lub neej taug kev le nuav ntawm saab cev nqaij dlaim tawv los peb yeej yuav raug txom nyem tuab yaam nkaus le ntawd thaum kawg txuj kev tau zoo txhaj lug 90. Mas thov has hab ua tsaug rau ib tsoom kwv tij Moob kws tseem nyob rau teb chaws ntuj qub qaab, Tshwj xeeb yog tog Nyab Laj lab, tog Nplog lab, hab tog Moob Nyab Laj kws ib txwm tsim txom peb cov kws yog tog Moob Vaaj Pov. Es ua tsaug na, mej muab peb twb yog mej muab peb raws peb hlaas dlhau ntug Nab Phoom, peb txha hlaas dlhau dlej hav txwv tuaj rau lub teb chaws vam meej. Peb nyob lub teb chaws twg ces lub ntawd yog peb lub lawm. Lub teb chaws Nplog twb tsis yog peb lub, tsis yog mej lub. Peb poob lawm los yeej tsis ua li caag, ua Vaajtswv ntuj Yawm Saub tsaug. Peb tuaj txug teb chaws nuav, teb chaws nplua nuj, teb chaws vam meej, tej aav los yeej rog, tej aav los yeej zoo. Txhua yaam qoob loo cog tau noj taag nrho li, tsis rau chiv li, nplej los zoo heev li. Yuav noj mov nplej tshab qaab qaab, teb chaws nuav muaj txhij muaj txhua. Lub teb chaws nuav leej twg muaj moo txhad li tuaj nyob tau. Mas puag thaum peb tseem nyob saab tim ko hab thaum lub teb chaws poob, mej ntxub ntxub cov tuab neeg tawv dlawb, cov tuab neeg Meskas, mej ntxub puab tej nyaj dollar thaum hov mas mej muab hlawv, mej muab tsuj, mej tsis saib li. Tab sis nwg nuav mej ntshaw teb chaws Meskas, ntshaw nyaj dollar, ntshaw tuaj tsuj, ntshaw tuaj nyob noj qaab pw suv, nyob dlawb nyob dlo, los laug los nqaj tawv dlawb mog nyoos, noj qaab li qaab txhua txhua pluag. Nwg nuav mej ntshaw hab ua Vaajtswv ntuj Yawm Saub tsaug. Ua tsaug kws mej tsis hlub peb, tsis nyam peb es peb txhad li poob dlaim aav Nplog, peb txhad tsis tau nyob. Mej yeej dlaim aav Nplog, twb tsis yog mej li, yog Nplog li xwb. Mej lug nrug Nplog sib txeeb nyob xwb, kav tsij xyum ua zoo, txhad muaj teb muaj chaw rau yus nyob. Mej tau lub npe xwb, tab sis dlaim aav twb tsis yog mej li, num tswv mej tsis tau ua. Mas tam sim nuav dlaim aav Nplog yog tag tag no ces num tswv Nplog tshuav Suav hab tshuav Nyab Laj lab nuj nqes ntau dlhau, vim Nyab Laj lab muab ntshaav tuaj pua lub teb chaws Nplog es laij Meskas hab laij Moob Vaaj Pov tawm tsiv moog txawv teb chaws taag lawm. Ces nwg nuav paub has tas mej txom nyem lub sab lub plawv, txom nyem cev nqaj dlaim tawv. Vaaj Pov tsiv lawm, aav los tsuag, nroj tsuag xyoob ntoo pluj taag. Tam sim nuav mej cov ua nam ua txiv mej tseem muaj nyob, tab sis mej cov tub ki mej cov xeeb ntxwv dlua mej taag puab txom nyem tshaj thaum kws peb tsiv es peb txom nyem. Yog li yuav tsum xyum ua zoo pej xeem rau lub teb chaws ntawm ko kom mej tej me nyuam muaj laj muaj teb ua, muaj noj muaj naav, muaj vaaj muaj tsev nrug luag nyob, muaj tsheb nrug luag caij. Aav tsis yog mej li, mej tau lub npe xwb. Tab sis yog leej twg yog tus sab dlab sab zoo tej zag muaj ib nub yuav tuaj txug lub teb chaws Amelikas no hab. Es thov Vaajtswv ntuj Yawm Saub foom koob moov rau peb txhua tug hab foom koob moov rau mej. Es txawm yog tas peb poob teb poob chaw lawm, mej tau los mej tau lub npe xwb, peb poob los peb poob lub npe xwb. Es ua tsaug vim muaj mej peb txhad tuaj txug teb chaws vam meej, peb txhad tuaj noj qaab naav zoo noj qaab pw suv, tuaj txug dlaim aav rog aav zoo chiv, muaj noj muaj haus. Tug tsis muaj noj yog tub nkeeg tsis ua xwb. Cov nquag ces has kev noj ces noj ib nraab pov tseg ib nraab li. Peb nyob rooj teb no mas noj seem noj so, noj taag los noj, noj tsis taag muab nchuav pov tseg, tsis has nqaj has mov has zaub, khaub dluag naav los dlaim dluag los pov tseg, dlaim tsis dluag los tsis xav naav lawm ces pov tseg taag nrho. Tseem yuav tshuav ib lub teb chaws twg zoo tshaj lub teb chaws hov ntawm nuav lawm hab. Nub nua kuv paub has tas mej yeej ntshaw tuaj rau lub teb chaws nuav, tab sis tu sab muaj ib co thaum lub teb chaws poob peb cov kwv tij Moob puab yuav tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ntawm nuav. Tshwj xeeb yog lub zog Phas Las Vej, tom Loob Xas, roob Phaj Tsum. Peb cov Moob hla tuaj es muaj cov tub saab tub nyag tuab neeg pluag kug nyob ob lub zog nuav, muab peb cov Moob kws yog Moob Vaaj Pov raws Vaaj Pov qaab tuaj tuag coob coob, muab luag tua es khuj luag tej nyaj tes muab lam has tas yog tuab neeg hav zoov tuab neeg qus tua. Kuv qha rau mej nawb, leej twg txhais teg tau tua ib tug tuab neeg, luag twb tsis tau ua txhum rau yus, yus muab luag tua, lub txim nuav yuav khaum yuav npam rau tug tua, yuav khaum yuav npam rau nws cov tub cov ntxhais cov xeeb ntxwv, ib tam dlhau ib tam, peb tam peb tam, txuj kev khaum kev npam kws mus tua los fuab noj fuab haus, yuav npam tsis muaj hnub xaus li, npam thaum tseem caj npam thaum tuag mus rau hauv dlaab los yeej yuav raug txim tuab yaam. Yog lub zog Loob Xam hab lub zog Phas Las Vej. Nyob rau mej tej kaum roob kaum haav pum pob txhaa tuab neeg khaub dluag lab vog rau ub rau nuav, yog koj tau tua leej twg le ntawd lawm, koj ca le lug ntseeg Tswv Yexus lug leeg koj lub txim taab meeg thawj coj xwb fwb es Tswv Yexus zaam koj lub txim kws koj tau tua tug neeg npug nroj ntsuab, tub tsi npug nroj ntsuab, tua luag tuag pawg lug, muab luag tej nyiaj fawb lawm tag, muab luag tej khau naav fawb lawm tag, cav laus lwj kaas rua ntsaum rua kaab rua tsaj lug muab noj tag. Ub, xaav txug tej nuav mas tu sab mob sab kawg ib tsoom phooj ywg. Yog mej leej twg lug nov kuv cov lug nuav, xaav rau koj tug kheej kev khaum kev npam ntawd, koj cov tub tshwj xeeb, koj cov tub koj cov xeeb ntxwv mas yuav npam taag txhua tug le hab, vim koj tev ntshaav yog tev ntshaav phem. Es ca le lug leeg na, lub zog Phas Las Vej hab lub zog Loob Xam na, mej yuav them tsis taug cov nuj nqes kws kuv has no mas, kuv has rau tug kws tau ua xwb os. Mej txawm nyob Loob Xam nyob Phas Las Vej los yog mej tsis tau tua, tsis raug mej na, mej yog tug zoo lawm. Lub ntuj yuav tsom kaab tsom kwm, mej yuav khwv tau noj, yuav tsis muaj mob muaj nkeeg, yuav tsis ntsib kev khaum kev npam. Tab sis kuv has rau tug kws tau tua peb cov Moob Vaaj Pov, pov tseg fawb yuav nyaj nyob yaag kev yaag ncua, raug rau tug hov. Yog koj yog tug hov no ces txhob chim, lug leeg koj lub txim koj txhob dlim. Hov koj tsis yog no tes ca le zoo sab has tas thaum ntawd koj tsis ntshaw luag tej nyaj, koj tsis tau koom teg tua leej twg na. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua tug. Keeb kwm ntawm kuv lub neej tsiv tuaj txug lub teb chaws Amelikas kws yog ib tug Moob tsis paub ib tug ntaub ib tug ntawv, luaj nyuj luaj twm, es tuaj txug tau tuaj nyob nwg nuav tuaj ua lub neej nyob ib yaam le tej pej xeem rooj teb nuav, ua Vaajtswv tsaug. Es nyob zoo mej txhua tug. Tau nov nuav los ho nrug kuv nug seb puas mob sab puas tu sab. Lub neej tso teb chaws tso nam txiv tuaj tom qaab tuaj ua ntsuag caj, seev yeeg nrug lub kua muag. Es ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg txhua tug.